Аня, ты балам баран шиоса барбекю. Жеңіл мүше салмақтағы спортшылар сілеу тақтасына даяр тұрамыз. Жегүчүлөр сыйлоо тактасына өзүңөрүнө түшүп даяр тургула. Кайра-кайра чакыртып өрбөй. Ошонкорчу. Анан анда болбосо айтам да утман деп билин келе кал деп. Дагы бир спортчу. Адам. Даяр турбайсыңарбы? Кайра-кайра айтып өрбөй даяр тургула. Финалды бендеште көрдөн соң.
57 салмақтағы жеңіші қыздар осы сөйлеу таптасына дайын тұрасыз. Финалдық беттеште. Бейшенәлі қызы Бегай Чаңишке олды. Әлем, қолшалар болсын.